Yeem ntiab los, tsis muaj nyiaj xwb los, yog muaj nyiaj mas yeem ntiab los tsis yeem kwv los. Yog yus ev mas koj ev ib chim tsheb muab yus luam ko taw nws muab yus. Peb plab tseem txheeb ko yeem yog keej theb mus mas yeem npleb kiag lauj. Ua li los. Bây giờ không thông được đâu. Yeej meem khawb nws yeej meem los saum los thiab mas lawv tsis nyeem khawb thiab. Yog txhob los mas lawv khawb tiag. Tam no mus tsis tau li cov phooj ywg, tso tab tom ntug, tab tom tu lug nawb. Ntoj tshaj. Yeej meem txhub yeej meem siab thiab mas. Ub, xyov koj tseem tab tom lug koj twb tsis kam khu no mas hos. Yeej meem kho mas nws yeej meem ntws los thiab na. Yam tsam yus tsis kam txhawb tsheb mus tim koj mas. Mus txug tim koj lug tej. Cov qab xwb os no tsi. Toj pob luj tshaj na. Hnub no los nag hlub kawg, toj pob luj kawg na. Tsis saib li tas, tab kuj tshuav kab. Mej thaj diav diav. Rồi. Ok. Ok. Ôi giời. Ib lub tsheb no tso cawm txheeb cov phooj ywg na. Lawv ntiav ib lub no tso cawm txheeb. Tsam mus tsis tau lawv poob nyiaj ntiav na. Hnub no mas lawv nyob no khwv nyiaj na cov phooj ywg na. Ua zoo zoo. Ua zoo zoo. Los ntawm kuv muaj neeg kom ntxuav haib lawm. Khwv nyiaj tsis yooj yim cov phooj ywg. Li dưới này, dưới này nó. Ncav hauv no zoo mas rua. Ncav hauv no tsis ntau, tsis laus av. Pem hauv koj tub thiv. Ua yus. Tab tom tau so lus na. Ua yus. Mus nrag hauv no mog na. Nce ncaj no tso tim mog tso pem kev ne. Ob tug no ntiav na, ob tug no ntiav lawv txhawb tsheb na, lawv kwv tsheb na. Peb lub tuam cuaj no mas, tus muaj nws khawb tau lub av lawm.